Yeah, sorry, ti ca video dee ca lɛ interrupt, ti ram mi ci lɛ yɔt. Jɛn dɔŋ ci video cɛ cuŋ ɔ. So lat yɛn ɛmɛ ɛn ɣöö kɛn nɛy tin ci rɔɔdiɛn jek ɣöö nak kɛ gaat kɔn kiɛ ma pa̱ny kɔn ɛn ɣöö kɔk kɛ na kɛ interest diɛn. Da lack of security kɛn pa̱nykiɛn mi wa kɛ wä kɛp kiɛ mi wa kɛ wä naŋ ciɛ nɛy tin ci kɛn kɛ gɔany. So kɛn gaat kɔn diaal lɔ banɛ te luth kui̱ni kɔn diaal. Mi guic ɣöö ji̱ raan kumɛ te nɛy ti ba wa nööŋkɛ ciɛ mëë ca kɔn lat ni. So thuk kɔn ɔ raan kɛ mi can bi benefit thi̱n. Mäni ɛn kɛn Nuɛɛ wɛɛwni tɛl mi bi kɛn ɛ benefit thi̱n. Kɛ ci kɛn ɛ kɔn lat ci kɛn ɛ pay tuɔk. Ni ɛn ca kɔn lat ni la mäni ni tëë tekɛ Gambɛl. Te kɔn dee moc ruacni kɛ gat kɔn tëë te rol buny. Cieŋ la ya dee gua̱n. Ŋa̱c jɛ tëë nɛy ti ŋuan ti wur ikɛ ɣöö dee raan duɔ jek kä kɛn nɛy ti ti la nöŋ ti bakɛ kulɛ use. Jakä yio̱w ji̱ ciëëni wa di̱t in kɔn wa wi̱cdiɛn wa jɛ nyuun kɛ män. Kɛ ɣöö ɛn cia cu guic nɛy tëë wa gɔɔy na kä matar te rɛydiɛn kɛ ciɛk. Jiäk mɔ bä diɛ jek bä naŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä te mi jek kä kɛn yio̱w ti tɔ̱ tɔ̱ kɔk kɛ naath. So kä pay joc cɛ ŋɛ dɔ̱ŋ tëë gaat kɛ te ji̱ nhial in täm. Kä nɛy tin te kä matar tin ka̱n a gɔr. Dee lar wä mi nɛ kɔn te thokdan tëë thi̱n. Yɔ mi ci lia̱a̱ ben ci na ku li̱w bi kɔn wi̱i̱ kä kɔn la lia̱a̱ wa cɔl tet. Ni gua̱a̱n tëë thi̱n. Lar kɛ yio̱w ti te ti dee gɔaa wun kɛn ɛlɔ̱ŋ kä cieŋ. Kiɛ kɛ yio̱w ti gɔw. Dee gɔaa ni yio̱w kä näk na mi kua gaatkun ca kɛ displace in däm. Kɛn gaa gua̱a̱ŋ kä rɔɔdiɛn wä kɛ wä nyieny. Wä kɛ wä nyieny kam ni kiɛn kä rɔɔdiɛn ni jiɛn ɛŋa bä rol buny kä yɛ. Kɛ nɛy te veteran ti ti te ji̱ dun ti te kual youth dollar. Moc kɛn rɔɔdiɛn riɛk kɛ ciɛ manikiɛn. Ko dollar mi bi ben ni jɛn bi ben yɛ kɔŋ cualɛ bi nyɔk jiɛn yɛ puɔ̱ny makär. Cɛ bi ba̱ny duel gɔɔy. Cɛ bi ba̱ny duel gɔɔy. Kä ŋa gua̱a̱ŋ ti nakɛ ciɛ ti ya bok cɛ ŋi̱i̱ bikɛ gaak kɛ jɛn ji̱ ram mɔ mɛ ku jɛ li support. Mi ji̱n dɔ̱ŋ gɔaa kɛ yɛn tämɛ kɛ gua̱a̱m yɛn thi̱n bɛ jiɛk. Gaat kɔn ni tekä Jubɛ lɔcdiɛn wuni ca naŋ rial kɛnɛ lät. Ci kɛn tiɛkdun ci kɛn kɛ yɛn ɛ te dee wä ti te kualɛ wa yuɔth kɛ ti. Mëë jiɛn na kɛ puɔ̱ny rɛɛ kä Nathir ni ɛn jiɛn na kɛ wä ci na li̱w thi̱n. Ɛŋu dee lɛl yɛl ɛ nyɔk jiɛn lɛn yɔw du lɔ nyɔk gɔny na thɔŋ mi. Ɛŋu la riɛk kä yɛ kä yio̱w mi ci kɛ jek ma cam kɛ. Ɛŋa bi bä naŋ mi ci kɛ cak cop kä ji̱ cam kä bi biɛt. Bi lät ku ti rɔ̱kiɛn bi kä lat kä mi ciɛ jɛ nɔnɔ man rɔɔdu kui̱c mi. Kɔn canɛ te nyin buatdä ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ka ti ci tuɔɔk kä kɔn. Yɛn nɛy ti la kɔak amäni pa̱r mɛn cimnikun, amäni dɔŋkun kɛ lia̱a̱dun. Kä bia ben wi̱i̱ ɛ nak kɛ yɛ. Ma mi näk yɛ te yɛn kɛ thok thi̱n. Kɔn secure ni nɛy ti cia kuany kɛ ji̱ security ka i̱ ɣöö la̱tdiɛn ŋu mɛ ca nɛy ti te nak kɛ nak kɛ piny mɛ ca kɛ käp ɔ. Kä mɛ däk yɛn ɣɔɔdun kä rɔɔdun. Yɔ bia ben wiee i̱ nakä nɛy i̱ yɛn nɛy tin te kä Western world i̱ luakä nɛy kua yɛl ɛ luäk i̱di. Kä näk yɛ rɔɔdun kä rɔɔdun. Aŋäc yɛn i̱ ciötkun puɔ̱ny. Guic yɛn ɛ tɛɛ ram mi dɔ̱diɛn wä ben ɛ ciɛ yɛn mi cia lia̱a̱dun ɛ cia rialikä how to bia manage kɛ jɛ. Kä mi wä ni yɛn kä jɛn ja̱ŋ ŋu cia yuɔk kä kɛɛl. Bia rɔɔdun kulɛ da̱a̱k ɔ dhuɔ̱ɔ̱li. Kɛn kua̱r ni a kuany la kua̱r wa ya mini ciɛ ji̱n, ka̱ŋ ma kan la dun ŋu yɛn ji̱ secure nɛy tin guic i̱ ɣöö i̱ bikɛ na guic ma kualɛ gɔany ni yɔ. Dollar cä bä ɣöö ram i̱ tëë development i̱ bi nuŋ. Biɛ kä ɣöö biɛ na bä näk i̱ bɛ rɔɔd kulɛ jek ti cämɛ. That is the vision i̱ jäl kɛ jɛ. But yɛn ka gua̱a̱ŋ tiɛɛt i̱ jɛ kä rɔɔdun kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ riɛk mɛ bɛ duɔth wi̱i̱dun. I̱ run kam ni kun. Bia loc kä tɛ̈ri tëë cia päl. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋdun ti tämɛ bi wä mi a dollar nööŋ ɣöö gɔaa kɛ nɛy. Gɔɔydiɛn ŋu kɛ yɛ. Ŋu ba yɛ ben kam kuäär ji̱ riɛk ɔ. Cɛ bi yɛ ta̱yɛ danɛ ca yɛ kɔn duɔl kɔn kuany. Cɛ ŋu lat kä Makär. Cɛ ŋɛ tukul kɛnɛ lat mi ba, mi ɛ ba̱ny Gaaguaŋ. Gaaguaŋ tëë ca wä thuk ni. Ɛ jɛn kumɛ mɛ ci lɛ gɔaa wal. Kenɛ kä thuk. Ka̱ŋ ma kanɛ mi lar ɣöö iɛ ji̱ Nathɛr ikɛ ca näk. Dee jiäk. Dee jɛ riɛk in däŋ dee ji̱ wan thua̱a̱ tin te kui̱ buny ɣɔ̱diɛn wä, dee lia̱a̱ nɛɛni ti te kui̱ South Sudan wä support la kɛn. Ko kɛn both side. Ti kɛ family kui̱ mi, ti family kui̱ in dɔ̱diɛn. Kɛ ŋa̱ni jiäk tɔ. Mëë dak wec ni kɛn a wä ca kä Matar. Mi lɛn Matar la wa gua̱c cɛ ni nyɔk. Kä ji̱ Matar mi cikɛ rɔ̱diɛn mat ji̱ kumɛ kui̱ Jubɛ. Ɛ kɛn lar bakɛ yo̱ ŋa̱c. Niɛm pua̱ny nɛy ni ti la naŋ kɛ yio̱w ti ɣöö wa na kɔk ti te kui̱ kumɛ ŋu cakɛ kɛ bɔ. Kä yɛn ŋäc yɛn kɛ. Ma wec luäk kɔn dak, luäk ja̱ŋ puɔ̱nydɛ luäk kɔn kɛ näkdan. Kɛn te diaal in lat kɛ wanɛmɛ ti la tuɔɔk ji̱ wecdan dee kɛ wä ŋa̱c iti kä naŋ aniɛŋ kɔn. Ti ram dee wecdɛ kɔak kɛ kuän. Kuän tëë luɔt kiɛ position. Mi tëë nɛy tin te kä rural area ɛn tämɛ pur kɛn kɛ ka̱a̱k kä tëkɛ dee nɛy tin te rɛɛt. Kɛn yɔw bä cikɛ thuk bä kä Jubɛ ɛn yɔw te guic yɛn kɛ dɔ̱ŋ da̱a̱n kɛ wä jɔk. Kɔaŋ Cɔɔl mɛ a kuany ni päth bä kɛl la kam kɛ na ɛ Kiir. Cɛ ŋu ba̱ny piny ɛn tämɛ mi dee lɔ kɛkɛ kɛn duɔth mi kɛkɛ jiɛk ma gaat gan kɛ. Yɛn nɛy tin ci rɔɔdun jɛ kɛ ɣöö mi̱th yɛn kɛ kam nath. Bi wuni Kuoth wec inan bɛ yɛ guic. Kɔn wec inan ti kuth. Kä riɛm nɛɛni tin ci li̱w. La wa ram mi ci li̱w ila guic inan. Bɛ yɛ däth kɛɛri kä yäŋ wee däth kɛ gaatkun. Yio̱w Jubɛ ti tɔɔkɛ yio̱w ti ya käth kɛ oil ɛ duundan kɛɛliw kä South Sudan. Ram mi jɛn i̱ cam kɛ la nyin kɛ lɛ dee business kɛ jɛ. Bɛ wä luɔc la oil mi ci li̱w. South Sudan riɛk dee cɛ ben riɛk Nathɛr. Mi tɛɛ riɛk kɛnɛ Salva Kiir ca riɛk ji̱ Nathɛr. Mi kul i̱ thuk ni ji̱ Nathɛr. Kumɛ ca lo̱k tëë kumɛ la na puɔth bi bia nhɔk ɣä. Mi cakɛ kumɛ puc kumɛ cuääri. Nɛy tin te thi̱n diaal kɛ can cikɛ rɔɔdiɛn kulɛ wä duɔl thi̱n bikɛ kulɛ ria̱ŋ. Mi guic raan Nathɛr te mi lɛt kä kumɛ can background ɛ. Wiaa go̱rɛ jɛ jiɛ ciëëni guayɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ la minister mëë ca kɛ pal ɛn yio̱w kɛ more than 10 years. Jälkɛ kɛn wä dha̱a̱r ɛ kɛ jiac ti guɛm guɛm. Ku kɛn ka nath lɛ thuk. Security rial jɛ kä wuni. Security mi näk na. Ɛn ram mi cia käp mi tekɛ tet kä kumɛ ŋu cia näk ɔ yɛn nɛy tëë ci wä. Leny na ŋu banɛ cie mani lip. Mäni kua̱r dee ni bä cia te ruac yɛn a bot bot bä. Ŋu cia thuɔk lat ɔ. Mi cia luɔc kä ja̱ŋ luɔc ithin mi ci riɛk wä kä Jubɛ kɛ nɛɛkɛ. Ɛn ci kɛn wä jek ɛn wä kä Jubɛ. Mi go̱o̱r yɛn wä kɔɔr wiaa. Ka̱ŋ ma kanɛ di̱t tëkdɛ cɛ ri tëkdɛ tëkdɛ. Tëk mi di̱i̱t mëë cɛ lɛt kä na bɛ nyɔk lɛt kä na ciɛ wut mi dee ben kɔak kɛ kuän. Ɛ wac jɛ gör kam wi̱i̱ni. Ciɛ wut mi bi dee wä kä Jubɛ ɛn kui̱ ni yɛ yɛn nɛy tin cɛ rɔɔdun jɛ kam ciëni. Tin kɔak kɛ na tin yɛn betray ba kap ni yɛ kam ciëni. But kɛ yɛn lak ni kɛ ɣöö security min te kui̱ wayam ciɛ very strong. Cäŋɛ dee raan näk ɔ jɛn dee yɛn guär päl kiɛ nöŋ yio̱o̱ni. Mëë dan ca ɛ jɛn ɛ kɔn gat ruɔth ben wä naŋ wa yɛ nöŋ ni kä headquarter ni kä Pagak. Ɛ gat wec ŋa̱t gat wec puɔc. Cuɛ gat ruɔth wä kɛ mac ko ŋäc jɛ kɛn ji̱ Nathɛr kɛ very strong. Kua yɛ lɛ wik raandun in ci kac nhial la gör kɛ jɛ. Ɛ jɛn kua dhɔl yɛn dämɛ. Ko ca yɛ jäk kɛ kɛn yɛn nɛy ti la ɣöö kɛ yɛn betray ni. Cia la lo̱k kɛ ɣöö ɛŋu cia lɛt ɛ pua̱nykun. Ciɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cia puɔ̱c yɛn nɛy ti di̱t ɣöö dee yɛn gaat tian dee yɛn kɛ näk. Ca lar ɣöö kɛ nɛy diaal tin minister diaal ɛ wä kɛ background kɛn kɛ can. Go̱r kɛn ɣöö kuak kɛ pua̱ny nath. Mëë kä wä ciɛ dho̱ri kɛn thar wec thɔŋ mi guayɛ jiɛn kɛ thi̱n kiɛ mi te family ni kiɛn thi̱n. Kui̱ci jɛ mi cuali keth la tëë kɔɔru kɛ mɛni diket wëë ni kä kar ganku. Cä ŋee ca cua yɛ kɔn ben wä jäk te yɛn ka eyewitness ni tëë kuk gat Kaŋ Col ɔ wä cɔk rɛc. A dämɛ cia rɔɔdun mi nyɔk nyɔk. Lɛn yɛn a wä gör kä Mata lɛn yɛn ka nath ɔ wä nyɔk naŋ ikɛ. Nöŋ yɛn kɛ ja̱ŋ nyɔk. Dee yɛn mëë wen thi̱n ɛn kumɛ ni mɔ. Kä ca jɛ jek ɣöö ca kuändun ca run kɛ liw ɛ kuän kɛ wäär kɛnɛ go̱o̱r la̱tni kä kuän mɛ tëë ni wi̱cä. Mëë tɛɛr Kiirɛ kɛnɛ Riɛk mɛ jian kɛ Riɛk lɛ la duk Nathɛr. Lɛ la duk mɛ Nathɛr kiɛ kɛ wayamini. Kä mɛ ca ba̱ny ɛ ɣɔc yɔlɔ kä ca kä ba̱ny Jubɛ. Kɛn government bä ya ba̱ny kɛ ŋot kɛ bä kɛ kɔr inath. Ɛn ram mi cia jek kä kɛn betray in to dee yɛn a näk ni. Ɛ ciek walɛ wut thil mi dee discuss thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy ti na̱k kɛ tɔ̱ gɔw kɛn ciɛ mɛ te kɛn tekɛ nhɔk kɛn. Dɔl ɔ rut mi ɛ wut mi nhɔakɛ. Ɛŋu ca kuany ɛ election ɔ? Kä ŋu cɛ bä officially? Mɛ biɛ kɛ ɣöö i̱ kuël kɔak ni na, kuël kɔak ni na bɛ te kuäär, te kuäär mi la kɔk na thi̱n. Governorship mi la kɔak na thi̱n. Ciɛ mi la kuanykɛ kä wi̱i̱ tin te na thi̱n bi na election. Ciɛ mëë cia nɛn kä Kun Puɔc kɛ Dak Duɔɔp Bicök kɛ Lɛw Caŋ. Kɛ Gatluak Dɛŋ kɛ dhɔl ja̱a̱n tëë kɔn ni. A mëë ca wä däk ni ɛ yɔ̱ŋ an ca lo̱k wi̱c. Cu kuarɛ ti te mat thar yɛn kɛ ɣöö i̱ guɔ̱p kɛ na kiɛ ba gaat na näk. Ɛ kɛn i̱ cikɛ bi lɔ wä muni cäŋ kɛl. Ɛ cäŋ cikɛ näk wayamini. Diw kɛn ɣöö bikɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Amäni cäŋ kɛl ma bikɛ wä kɛ ɣöö jɛn gateway kä kɔn diaal. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ya bo̱o̱th ɛmɔ jur kä kɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p wä nɛy diaal thi̱n. It's not easy kɛ ɣöö i̱ bi ji̱ Nathɛr i̱ bikɛ ruac. Cäŋ niɛŋ Kiir cɛ dhal. Cɛ wumɛt dhal. Kɛn gaat i̱ diɛ diaal diɛ kɔn. Ka kuän ni jɛn dee yɛn la nhiam gat. Gatkun pay ni ka Bol te nak kä Bol. Cia dee lɛ kɔn guic ni ɣöö bia kä col. Ɛn instead wa guɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ te ci wä ni kä te cɔɔdiɛn bar. Yɛn kua̱r tin raan kuany kɛ jɛ ɣöö bi wecdu la̱t. Wec mi ci wut kuäär mi ci wecdiɛn gaŋ ciɛ wec. Bia guic ni kuän i̱ jɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kuän mi kam kɛ jiɛ wi̱i̱ gar guur. Guic yɛ dee dhɔr luäŋ kɛ la̱t. Leni kiɛ dee gaat ku tek. Ɛ mi jom kɛ ni ji̱ cä ri ram mi jom kɛ ni. Mi nhaa la gat mi tɔt gat dhol mi nyuuc ku dhɔli ba jom. Mi ken kɛ ni cop kɛ gua̱a̱m bi mi̱i̱th kɛ yɛ. Ɛ jan ta̱a̱ ɛn tekɛ yɛ kua yɛ li jom ɛ Bol Mel. Näk yɛn a kɛ kuän mi jom kɛ ni yɛ. Ciɛ mi la jiök jom kɛ piny. There will be time. Bia tëk bɛc ji̱ Nathɛr. Gaatkun mäni mänkun bikɛ tëk bɛc. Yɛn bɛ tɔr in tɔ ca ŋa̱c tɔ. Kɛ tɔ̱tɔ̱ ŋot piny tɔ ŋa̱c kɛ ciötkun. Nakä kɛ kɛn gaat cani. There will be time. Mëë dan ca kɛ kɔn näk ɛ jalap. Ɛn i̱ jalap cɛ bän te dikɛ jɛ täm. Ci lɛ ŋuäni ɛ kɛn ji̱ num tëë kɔn kɛn kɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Kɛn lɔ, kɛn kɛ lɔ puɔt kɛn kɛ ben kä ŋa̱t. Kä thɔɔth ɛ mëë näk kɛn ji̱kɛ. Ko ɛn raan mi ti kä against somebody. Tëë mi la wil tharu. La dɔpɛ. Kɛn gat i̱ diaal i̱ ti tɛɛ cɔɔdiɛn jäk i̱ kɛ politician, cikɛ politician kɛ ji̱ mi̱eth. Kɛ ji̱ mi̱eth kɛn diaal. Mi guic i̱ kɛ kɛn diaal cikɛ cɔɔr kɛn diaal. Tekɛ kɛ bɛt rɛl mäni gatkiɛn. Kɛ ɣöö rim nɛn tin cam kɛn kɛ. Wiee gatkiɛn kɛ wäär kɛ mänkiɛn. Kä ɛn raan bä mi näk giɛ ɛ thilɛ mi cɛ ya̱r kä ji̱. La ŋot ɛ image tɛ la jäl i̱ wi̱i̱du. Kɛ ciɛ woc ji̱ tekädɛ. Security wuni rial ɛ jɛ kä. Ɛn te mi ben kɔn moc riɛk kɛ Gaaguaŋ. Kɛ ɣöö Gaaguaŋ te banɛ te ko̱r kɛ kɛ. Gɛbɛ ci bee ca kam kä cieŋ ŋee ca käm ni nhɔk ni go̱o̱r kɛ ni ba kä kulɛ nyɔk kɛ separate kɛ Gaa-jiök ciɛ ta̱yɛ dan. Na wä te ko̱r kam ni kiɛn ba kulɛ keep busy. An tiɛ lo̱o̱ ca gatdiɛn wä woc bikɛ kulɛ wä miɛr kɛ jɔak. An tiɛ lo̱o̱ ca gatdiɛn ni kaŋ ma kanɛ ca naŋ kä Jubɛ ca wä yiɛn. Bi kɛn kulɛ wä ŋa̱c. Ciɛ la̱t dee ca kɔn wä lɛt gatdɛ dak. Ciɛ yɛn di̱t Gaaguaŋ kiɛ mäni yɛn ŋuɛ̈tni. Nɛmɛ guɛy ji̱dɛ ji̱ yio̱o̱ni tin go̱r kɛ ba dhɔrun däk. Go̱r ɣöö wuni jiök kɛ ral a wä dhɔriɛn. Bɛ riɛk mɔ bɛ wä la dhɔriɛn. Ko mi wä Makɛr wä jiɛ kui̱c mɛ kä bi Matar wä jiɛ kui̱c bia weni. Bia ciɛ Gaa-jiök bi te ni yɛn lak la kam ni dhori ciɛ naari lat yɛ thuɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kä bia te conflict kuɛ buɔ̱ny bä. Mi kula kumɛ rol buny. Mi cia rɔ jek ni ɣöö i̱ bia na wa kap kɛ ba na kul ɣɔ naŋ kä Jubɛ kɛ rɛy dhɔarun. Because mɛ bɛ pɛn wi̱i̱dun ciɛ nari. Ji̱ cäni ti̱ti̱ dee cuali ji̱ Nathɛr kɛ jäl kɛ cän kiɛn rɔk rɔk jɛ ji̱ Nueerä. Kɛ ɣöö mɛ ca wä puɔ̱ny ni ka out ɛ kumɛ South Sudan i̱ kɛ nɛy tin däk rol. Ɛ nɛy dieel kɛ kumɛ kɛ kamda kɛ jɛ cua rɔɔdun mathin. Gat rɛy cuali dɔlɔr dee mɛ win rol Nathɛr mɛ. Ɛŋ nööŋ ɛ mäni dɔlɔr tɛni kä yuɛth la dɔlɔr la yow ɛŋ bɛ kä kɔk na ŋot ɛ bɛ bapɛ. Ko thil am ŋäcni jɛ dhaatu thil mi jɛ mec lat kä Nathɛr mi nɛn. Thil cak thil jɛ dhɔr luak guan kä Nathɛr ti winith mi kuɛy jɔ ɛn lɛn onät ti winith dhɔriɛn. Ɛ location in diɛn ti thi̱n kä ca cuath ŋa ni mi pay na nyieny kɛ kun puɔc ti dhɔriɛn ti luaadiɛn ti duel mi a cuath. Te duel winith kɛ ɣöö ŋa guaŋ tëë tekɛ cieŋ kä Nathɛr ŋa̱ckɛ dho̱rkiɛn. Ŋa̱ckɛ kɛ. Cuayɛ na cam baŋ nɛy kɔn kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti ca käth cuŋä. Jäli dead body ni kɛ ti ca käth. Ciɛ gua̱n läni ni kiɛ gua̱n ni kun puɔc ŋäcɛ jɛ mëë a lät kä jɛ. Kɛ ɣöö jɛ no̱o̱ŋɔ. Ro̱l naan te kuthin bikɛ dieel kɛ kɛn cam jiɛc diaal kɔn. Yaŋ wä li̱w ni gat raan jiök ciɛ jiök. One day it happen. Kuth kɛ ka̱n thi̱n.